Korah cu mi zeidah si tiah cun Moses nih Israel mi hna lam a hruai hna tikah amah kha nawl ngeitu si, amah lawng nih Pathian bia kha thei i amah aw an le idea lawng te khan ram ca ah kal kha si. Korah nih a zoh lengmang i ziah Moses lawng maw Pathian aw cu thei, kanmah zong kan thei cio lo maw ti hawi pahnih ai sawm hna. Cu hawi pahnih ai sawmmi hna pinah cun group a vun phoih i 250 ai vun i sawm hna. Ma cu 250 le Korah le hruaitu hna nih cun Moses kha nangmah hi nei ti sang tuk, nangmah bia lawng ngai hna seh ti na duh, nangmah lawng hi Pathian bia a thei phun ah nai ruat. Cucaah cun kanmah zong hi kan si cio, nangmah aw an lawng in ka kan hngak ti lai lo. Pathian aw kan thei cio, nangmah lawng maw minung na si tiah Korah le hawile nih cun Moses kha tiah an sawh chih i an doh. Pathian minung hna Khrihfabu ah hin Korah nun a ngeimi tampi rak um seh. Kan lungtling tein pastor kan i chiah hna, deacon kan i chiah hna i cu deacon le pastor pawl khuakhan ning le thlacam ning cun Khrihfabu te hi hei kal ding khi si ko nain Korah thlarau a ngeimi tete kha hmual an ziah. Anmah cu zeidah an si hlei? Anmah lawng timi cu tiah i Khrihfabu chung i hruaitu against tuah i party a rak phoihmi kha Korah lam cu si. Rianṭuan vialte lak i duhnung lo cemmi cu Khrihfabu ah ṭhut i hnu nawn in ṭhut i mi ngiat. Zeitik ah dah ka caan phak ve lai? Hei pastor hi a thli tein ka zoh lengmang mu. Kum hnih bak si cang hi. Kum vei general meeting cu cazin ah kai chiah dih. Cazin ai chiahmi pa kha John Dal thum hlei ruk zong a za lomi si. Nan thluak ya bak ve. John Dal thum hlei ruk hmanh za lo i mi aa mi chiat a daih he nan i cinken khawhmi hi zei thluak dah si tiah cun Kawl ah thluak khuichiat thluak. Pathian minung hna Khrihfabu ai dawh ngaimi cu Pathian nih rianṭuantu dingah chiti a thuhmi hna aw-an te kha ngai ko u law an in palhpi sual hna si le anmah nih kan leh te ko hna seh. Cu lo i hruaitu meeting tuah lak i arbawm sak kan i lei hoi cun zapi lakah arbawm sak hlah ti si. Hruaitu timi paoh mah timi si lo le cangka tein negative lei ka nga tal chim lo i mang manh thawt lo khi vanchia. Khrihfabu kip ah hin Kawl ah thlarau a ngeimi hi khuachia nih a thlak peng hna. Atu zan tu chun ai pumi lak zong ah hin nan um hrimhrim lai. Cucu kan pastor pa nih hi na phun tiah maw ka ti lai ci. Nan chairman pa zong nih hi na ka phun lo zeihmanh bia kan kan i ruah mi lo. Sinain Khrihfabu kip ah hin hruaitu doh a huam rengreng mi, hruaitu miat a huam mi, mah ngaingai vun ti zei a ti ṭung kho lomi kha khuachia nih a thlak peng ve hna. Sinain hruaitu pawl thazaang pek kan duhmi hna cu mah kha nan lungtat si ve. Hallelujah! Nan tha maw chia lai u cih. Sinain Korah lam a zulmi le Korah thlarau a ngeimi caah cun vanchia taktak a si. Moses nih a si ahcun Pathian hmaika chuak ko ne hna u sih tiah ti. Pathian hmaika cun an chuak i Pathian nih Moses bia caammi cu Korah pawng a ummi paoh kha cu nan thi lai khah, rak zamtak dih hna u tiah a ti i tlawmpal ah vawlei a kak i vawlei nih a dolh hna i vawlei nih a chimh hna. A nung bak in Pathian nih a phum hna. Pathian nih rian a fialmi hna, Pathian chit a thuhmi, Pathian ṭuanvo khinhmi thangchiat le dohdal hi a rak nep deuh lo thil rak si ko rua hi. Cucu Korah lam a timi cu a si. A party pawl kha Pathian nih mei a thlak i a khangh dih hna, an zate in an thi dih. Cucu Korah lam a zulmi hna tiah a timi si. Nihin ah zumtu kan si lio caan ah Pathian mithiang fale vialte nih kan zulh lo ding i ṭih a nungmi lam pathum cu Kain lam si. Kain lam cu Khrihfabu ah cawlcangh ve ṭung i pianthar lo. Balaam lam cu thlarau laksawng kha mah hlawknak ah hman i piangthar zumtu lei ah ṭan lo i Zumlotu lei ah ṭan i zumtu rawh khawhnak hnga ding i idea chuah kha Balaam lam cu a si. Korah lam cu hruaitu Pathian nih chiti a thuhmi dohkalh i khua a khangtu pawl hi Korah lam zul tiah a ti. Cu lam thum a zulmi ahcun maw nang ring a tel ve sual lai ci. Na van a ṭha taktak. Ralrinnak bia Pathian a theihtermi hi mi thluachuak an si. A bia thluachuak petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah.